سے مہر کرو۔ میں در تیرے تے آئی ہوئی ہاں۔ Jai Gurudev, namaste, bonzour. Zordi nou ena gran plezir pou akeyir avek nou Ravis Komalram. Ravis, li chacha de Guruji. Li pou rakont nou lor Guruji. Namaste, Ravis. Namaste. Mo ti pou kontan demann ou, kan ou'nn konn Guruji? Depi nesans mo konn Guruji. E ki sa finn bann kalite ki ou'nn trouve dan li, ki ou ankor rapel ziska zordi? Wi, depi peti, tan peti, inn grandi, inn grandi kan so mama ti, koumadir, li ti sorti kote lapriyer inpe. Li sorti kote lapriyer, li ti kontan ki, koumadir, kot so dadi ale, li ti al ansam ar li. Savedir li finn inspire par so dadi pou fer lapriyer. Wi, par so dadi, kan so mama, papa pa ti dan lapriyer ditou. Ki li ti pe fer kan so dadi ti pe fer lapriyer? Kan so dadi ti pe al Siwala, ti pe al Kalimai, ti pe al Gran Basin, touletan li ti swiv so dadi. Touletan li rod koko, banann, li al fer komision pou so dadi, lerla dadi amenn li ansam. E ki zafer ou pli rapel, inn montre ki li enn zanfan li apar mem? Eski ena enn zafer ki ou rapel? Wi, ou kone, li ti pe reste mem kot so dadi, trwa kar letan ki, koumadir, lepok, koumadir, li pe al lekol, li pa ti kontan aprann la. Li pa ti ena lespri aprann, koumadir, ti zet so lespri kote lapriyer, li aste, letan li gagn so bann kas pou manze, bwar, li pran sa bann kas la, li al aste bann moulti. Bann moulti, inpe bann kote Zezi, inpe, koumadir, all to all, li aste, li amene, li gard li. Li pa les so dadi kone. Enn zour so dadi finn al kone, li dir li, "Kifer to pe aste sa?" Li dir, "Non, mo kontan dan lapriyer." Wi. Kot li ti pe gard sa bann moulti? Li ti pe, koumadir, li ti pe kasiet li dan enn bann bife. Kot ti pe fer lapriyer, wi, so dadi ti pe fer lapriyer. Kot fer lapriyer, li kasiet li, koumadir, pou personn pa konn so bann sekre ki ena anver li. Wi. E lerla, kan linn montre limem, kan li enn dimoun apar, li pa kouma nou, li pa soz, ki sa finn fer ou? Eski sa finn sanz ou relasion avek li, oubien? Non, non. Koumadir, kot li ti ete, li ti korek, li ti kontan koze, riye tou. Me derye ler ki, koumadir, enn zour, so tiati inn montre li inpe bann kalandriye. Lerla enn kalandriye, koumadir, Sai Baba. E to inn get sa kot lafnet, lerla li dir so tiati, "Mo pa pou dimann ou, non, si ou kapav, mo pou dimann ou enn kiksoz, si ou kapav donn mwa sa, koumadir, kado." Lerla inn donn li sa foto Sai Baba la, kado, inn pran li, inn ale deswit. Inn ale, apre enn de zour, lerla nou gagn nouvel ki boukou dimoun dir, "Get sa, tel, tel kiksoz ena kot Guruji laba, nou bizin al get enn kout." Letan nou ale, plin dimoun laba, ti ena bann vibouti, tou ti pe sorti, ti ena boukou, boukou bann etranze, tou ti pe vini, ti pe akeyir li. Anfin, plas napa ti ena. Sa, koumadir, inn rann nou enn gran glwar, enn gran kontantman, enn gran lazwa pou nou, sirtou pou bann lafami dan landrwa. Wi. Lerla, kan ti ariv sa bann zafer la, ou ti pe ale lapriyer, tousala? Wi, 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 nou ti pe ale, plas mem napa ti ena lerla. Plas mem napa ti ena, ti pe fer li dan so lasam kot li ete mem. Wi, kot li ete mem, ala nou'nn ale, plin bann dimoun dan landrwa, ala ti plin. Wi, plas pa ti ena, long lalinn terib. Sa ti kontigne, koumadir, tou le semenn koumsa. Wi. Sa zanfan ki ou ti kone avan la e aster, kouma li vinn enn Sadguru Paramahamsa Swami Sivananda, eski ou trouv enn sanzman dan li, oubien ou relasion antan kouma li trouv bann fami, li parey? Non, li preske, koumadir, parey mem, dimoman ou koz avek li, li konpran. Koumadir, li ena sa latasman la. Kan li vini, li trouv bann dimoun, wi, li trouve li ankor, li kone, li kone, li ena zanfan lakaz. Sak fwa ki li vini, li get so lakaz, li get partou. Wi. Eski ou kontan, ou kontan ou zwenn enn dimoun kouma li dan ou lavi? Wi, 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 nou bien kontan. Sirtou kan nou ti pe zwe Holi, ti bien kontan zwe Holi. Holi, wi. Ou kapav rakonte Holi kouma li ti pe fer? Wi, Holi ki kouma dir, li vini donn nou koudme ansam, li galoupe, li riye ansam ar nou. So seve, li ti seve kourt lerla. Wi. Ti ansam, nou ena al par deryer, depi ler nou ena foto Holi la. Kan Betka ti pe fer bann seval, tousala, ti pe danse devan ansam. Wi, ansam ti pe ete. Zordi nou pa ti kone, pa ti pou ena sa power ki, sa pouvwar, sa zanfan ki ti ete la. Sa pouvwar ki ena zordi la. Wi. Sinon, ki zafer ankor spesial ou ti pou kontan partaz ek bann dimoun lor Guruji ki petet ou kone bann dimoun, lezot dimoun pa kone? Wi, pa kone boukou. Ki zafer pa Ou kone, ena boukou bann ka, ou konpran la? Ena boukou bann ka ki, kouma dir, so pouvwar kot ti ete. Enn zour, mo'nn al dan labank mem, mo'nn ale, kouma dir, mo ti ena enn problem, kouma mo dir li, Guruji mo fami, ha, li dir mwa, nou korek. Enn zour, mo pe ale lor motosiklet, enn lapolis aret mwa. Lerla li dir mwa, ou konn Guruji abit kot legliz Sint-Ann la? Mo dir li, wi. Li dir mwa, ou konn li, ha? Mo dir li, mo fami, ha. Lerla li dir mwa, ale korek. Kouma dir, boukou bann levennman kot ti ete dan ta sit sonor. Kouma dir, semin la ouver partou. Wi. Savedir, ou gagn so gras. Wi, mo gagne, gagne, gagne. Wi. Tou sa ki dir, tou laverite arive. Wi. Ou ena ankor kiksoz pou dir? Wi, enn zour nou ti al kot granpapa laba. Koumsa, li ti pe anvi manz koko, manz koko, li pa'nn kapav kase. E enn kou, enn grap koko tonbe. Wi. Ti dan lakour isi mem, sa enn gran pie koko ti ena. Wi, isi ti ena, avek kot granpapa isi ti ena. Wi. Nou ale. Apre, sa pouvwar la, li ti fini ena, me wi, kouma dir, peti a peti, kouma dir, sa pouvwar la pe aprose. Selman inn konn servi li. Wi, boukou atraver partou, dimoun bien kontan li, dimoun bien ador li, li rekonet kat kwin sa pei la. Wi. Ou ena ankor enn ti kiksoz pou azoute oubien? Anfin, ninport ki komision nou ti avoy li dan peti, zame li pa'nn refiz nou. Mo ankor rapel la, tanto, li ti pe vini, ti pe al fer komision laboutik. Wi, komision laboutik, sirtou so poupou. Wi, Dadi avek so poupou Bidoula. Bidoula. Bien kontan li, samem so lame drwat, kote ena pou ale la. Avoy li tou komision, zame li pou refize. Wi, wi. Wi. Ti kouma dir kamarad ek so poupou. Wi, kamarad, extra. Wi. Bon zanfan ti ete, dan peti ti ete, mem gran si, kot ti ete, li gagn gran pouvwar, zordi nou fierte. Wi. Ok, nou remersie ou boukou. Wi, nou remersie, anfin, dan kote Guruji, sa ki finn fer pou nou, inoubliab.